De 16 Mee war déi siwent Editioun vun der Nuit des Sports hei zu Esch. An der Zesummenaarbecht mat der Association Sportive an dem SNJ huet d'Gemeng ganz vill flott Sportsateliere fir Grouss a Kleng organiséiert. Wat et alles do ze gesi gouf, gesitt an eisem nächste Reportage. There was a time I used to look into my father's eyes In a happy home I was a king, I had a golden throne Those days are gone Now the memories on the wall I hear the songs from the places where I D'Nuit du Sport gëtt jo vum Service des Sports vun der Escher Gemeng organiséiert. A vue que dass de Service Jeunesse fir déi Jonk geduet ass, wou och e Service vun der Escher Gemeng ass, huet dee matgehollef fir Aktivitéiten ze organiséieren, wéi eben de Bubble Ball oder de Muay Thai an de Grappling. Dat si och souwisou scho Sportsprojete wou och esou lafen, wou een an der Woch ka gratis och maachen. An dat gëtt dann eben och hei ugebueden, fir déi Méiglechkeeten ze weisen, wou een huet. An bon, elo wéi mam Bubble Ball, dat ass dann halt exzeptionell fir dee speziellen Dag. D'Stänn, déi mär op der Nuit du Sport virfonnt hunn, hunn all eng aner Sportaart vertrueden. Also ech presentéieren de Parcours. Wéi der hei gesitt, ass e Stand wou mer sprangen meeschtens. An jo, et komme vill Jugendlecher, also mir hunn och al Leit an eise Club an jo, et mécht Spaass dat ze man. Natierlech waren d'Sportscluben net nëmme fir de Spaass do, mee och fir de Kanner eppes bäizebréngen. Déi Jonk unzéien, hinne weisen, wat een iwwerhaapt ka maachen. Wéi gesot, elo mam Sportsprojet, da kréie si jo och mat, datt de Service Jeunesse dat ubitt an datt et gratis ass. A voilà, datt se och dozou komme fir e bësse méi Sport eventuell ze maachen. Mat eisem Stand, mir wëllen Leit erreechen dozou, sech ze beweegen. Zum Beispill meeschtens d'Jugendlecher haut ginn eraus an déi fëmmen meeschtens an déi maache kee Sport oder déi bleiwen doheem an déi spillen. An also ech hunn, ech war fréier och esou, also ech sinn doheem bliwwen an ech hunn ëmmer gespillt an elo hunn ech Parcours fonnt. De Zumba an de Parcours schéint de Kanner ganz gutt gefall ze hunn. Den Undrang fir do matzemaache war zimlech grouss. Also mir huet den Zumba gefall. Also ech hunn net matgedanzt, mee et huet mir gefall nozekucken. Fir mech war et Zumba, well jo et war ganz flott. Also ech weess net wéi et bei deenen anere Leit war, mee also Ech, mam Wieder wou mer haten, fannen ech waren nach zimlech vill Leit awer do heibannen, vue que dass ech lo net esou hei war. Mee ech denken de Bubble Ball den ass ganz gutt gelaf, well do mat den Aschreiwungen dat war direkt alles eriwwer. Elo wéi de Muay Thai oder de Grappling, dat war elo vläit net grad esou gutt ukomm wéi verschidden aner Saachen, mee et waren awer trotzdem genuch Aschreiwungen iwwerall. Also Ech géing soen, mär kënnen eis net beschwéieren. Zefridden, mir haten vill Kanner an jo et war e bësse schued wéinst dem Reen, mee soss alles gutt. D'Nuit du Sport soll d'Kanner dozou motivéiere Sport ze maachen. Mär hu si gefrot wéi aktiv si da sinn. Ech lafen heiansdo. Nee, ech man ni Sport. Nee, nëmmen an der Schoul. Am grousse Ganzen ass d'Nuit du Sport bei de Kanner ganz gutt ukomm a mär freeën eis schonn op d'nächst Joer.